Assalaamu alaykum, Zarma TV. Borey manti kala arwasu hinza no Mali laabo ra. I ne mate kulu kaŋ ngey ga du nooru nda, ngey ga du a no. Fondo yaamo no, da fondo hanno no. Ngey wo, ngey si jaŋ. I tunu, i di care, i koy ziima fo do. Ziima ne i se, nga ga goy i se, amma bi shart. Nga ga ti goyo kaŋ nga ga te, seytaan goy no. Goyo mo, i ga pati boro aloomaro ra no ga goyo te, amma i ga du arzaka, i ga du nooru. I ga cina, i ga mooto yaŋ day, hay kulu kaŋ i ga ba i ga te da nooro. Amma i ma bay, i ga pati i wane aloomarey ra no. I ne ngey yadda, ɲa fo si no. Ziima wo, a ci hayey kaŋ i hima ga kande, i koy i n'i day, i kand'a ga no ziima se. A na goyo, a na te i se. Lokaco kaŋ a na goyo te i se, i koy, i yeyaŋo banda fuyaŋ, a te alwaati kayna, arzaka sintin i ka. I du nooru kala i cina, i na mooto yaŋ day, i na hari boobo yaŋ te da noorey, zama harram nooru no, a si koy hay kulu ra kala hasaraw harram ra. Nooro mana ka da fondo hanno, yaadin mo da a ga koy, a si koy da fondo hanno. Jiiri ga bu, jiiri ka, kala 2021 ka ga to. 2021 wo ka ga to, i ra afo bu. Lokaco kaŋ afa bu, sohõ boro hinka, i sintin ga humburu. Zama lokaco kaŋ i ci i se, lokaco maanu, ɲa fo sinay. Lokaco maanu. Yaadin ga binde, mate no i sintin ga te? I sintin ga hamburu. I ye ga koy ziima do, a ne i se a si hin ga te koyne. Yaadin no. Jiiro wo ra no a hima a ma ban. Jiiro wo ra no seytaano kaŋ do ay na araŋ talfi, maana seytaano a ga nga goyo te jiiri wane wo ra. I ye fuyaŋ, humburkumay, a te jirbi fo ihinka, afa ye ga bu koyne. I kulu no si ga bu da fondo hanno. A binde, boro hinzanta, a cindi boro folloŋ, nga wo tunu, a koy alfaga fo do, Mali wane kapitaalo ra. A ne alfaga se, ya-cine nda ya-cine no te iri nda ziima game. A ŋwaaray iri se, iri du nooru. Ma ay ga ba no ni ma safaro ceeri. Ma safaro din ma sara miliyoŋ marje kulu kaŋ ni ga ba ay ga a no ni se. Hay kulu kaŋ ni ga ba ay ga a no ni se da nooru no. Alfaga ne to, a gonda gaabi, zama seytaan se no a na alkawali sambu. Yaadin ga binde seytaano nin gona te, a cindi araŋ mo wana. Maana araŋ fundo din, i na neera seytaan se. Amma day suba ni ma ka, mate kulu kaŋ ay ga te, dabari kulu kaŋ ay ga te no, ay ga ay hina wane te. A tunu ɲa fo si no a koy fu. Suba to a go ga ka alfaga kwaara. Nango kaŋ a ne nga ga fonda daarandi, mooto fo na kar a bu. Boro hinzo wo kulu bu alhaali wo-din boŋ, accident boŋ no i bu. Mate no te ɲa fo sinay? Iri ma si cahã arzaka yaamo ga. Iri ma si cahã ga koy arzaka ga kaŋ manti ihanno. Zama Irkoy subhanahu wa ta'ala wo, a si cahã boro se. A go ga iri hangan no-din no, yawmal qiyaama. Ma ceeci halal, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma ni gaakasinay. Zama Irkoy subhanahu wa ta'ala koy no kaŋ ga hanan, a si ba hari mo kaŋ ga ziibi. A ga hanan, a ga ba hari mo kaŋ ga hanan. Ɲa fo sinay, iri arwasey, iri hima iri ma te lakkal kisa wane wo ra. Boro ma si koy ziima do, ga koy ga goy yaamo te, kaŋ ga ni no nooru arzaka iziibo. Ni ga ban ga koy ga ni koyo gar no-din, koyo kaŋ a si cahã boro se, wa a si jirbi. Wa haza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.